សពថ្ងៃហ្នឹងណាឥឡូវអាត្មានិយាយរឿងប្រទេសតិចការដែលយើងដល់ទុកទោសសពថ្ងៃខ្ញុំវាអាស្រ័យរឿងហេតុយើងមិនសាងហេតុរបស់វាការដែលយើងក្រណាមិនមែនមកផាំងកម្មហ្នឹងអើយកម្មឲ្យមកទៅដឹកគុណសម្ដែងមិនកម្មឲ្យអញអញលះហាមតលើហ្នឹងកម្មសុតហ្មងអត់កើតទេខ្ញុំអញ្ចឹងអត់បានទេណាមែនអញ្ចឹងឯងមើលហេតុរបស់វាក្រមកវិញអញខ្ជិលមើលចរិតរបស់យើងផ្ទះអញរកតែបន្លែស៊ីបានកម្មឲ្យអញមែនទេមកខ្ញុំអញខ្ជិលច្បាស់ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងហ្មងខ្មែរយើងមានចរិតខ្ជិលច្អូសណាស់ខ្ញុំជាមនុស្សដែលខ្ជិលមិនមើលត្រាប់ពួកបរទេសបរទេសដែលចូលមកនៅស្រុកខ្មែរជួនកាលមកតែខ្លួនខ្ចាត់ប្រត់ចាក់ម៉ែចាក់ឪពីបងប្អូនហ្មងដូចចិនសម័យមុនមកនៅស្រុកខ្មែរឬថាប្រជាជនយួនដែលគេមកនៅស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងគេប្រឹងប្រៃរកស៊ីនេះខ្ញុំកបិកប៉ុកសំទុកដាក់ដោះដូរខ្មែរយើងខ្ជិលអាដាក់កន្តិញដីមានអីមានមកដាំទេខ្ជិលច្អូសស្អីក៏ទិញស្អីក៏ទិញអាក្នុងហ្នឹងហេតុហ្នឹងជាដើមហ្នឹងហើយដែលយើងក្រយើងមើលអាហ្នឹងហើយប្រទេសយើងឥឡូវអយុធធម៌ច្រើនពេកមកយើងចូលរួមក្នុងសង្គមយើងបដឲ្យគេធ្វើតាមចិត្តអាហ្នឹងចង់តាក្នុងជាហេតុការបានមកនៅភាពវេទនាហ្នឹងជាផលអញ្ចឹងណាអាការដែលយើងមិនដបលហ្នឹងជាកម្មអាការបានមកនៅភាពវេទនាហ្នឹងជាផលកម្មផលកម្មផលកម្មមានឯងមានផលមានអត់មានកម្មមានមែនធម្មជាតិអញ្ចឹងមានមែនមានកម្មមានផលអញ្ចឹងមែនអញខ្ជិលចោលអញត្បាយភ្លើតភ្លើនអញងប់ងល់អញទៅងងនោះជាកម្មអញធ្វើពីមុននោះជាកម្មឥឡូវបានមកសភាពឥឡូវហ្នឹងគឺជាផលហើយអត់មានបន្ទោសណាបានទេតែមកញោមចង់រំដោះកម្មហ្នឹងតើខ្ញុំលុតហេតុរបស់វាចាប់តាំងពីពេលនេះទៅអញត្រូវប្រឹងប្រែងសិក្សារៀនសូត្រជាយាមកឹកគូពីសង្គមវិជាតិចូលរួមក្នុងនយោបាយប្រឹងប្រែងរកស៊ីសំអង្គសំបញ្ចាយលុយកាក់ចាយវាយផលិតបច្ច័យជួយសង្គ្រោះជ្រោងគ្នាអីយ៉ាងជាដើមអាហ្នឹងបានយើងរំលត់ហេតុរបស់វាអញបដូរហេតុហើយបានផលវិញល្អហ្នឹងកម្មផលកម្មផលអញ្ចឹងខ្ញុំកុំទៅដេកពឹងថាព្រះអ្នកចាត់ចែងអតិទេពដែលចាត់ចែងស្រុកយើងអញ្ចឹងកម្ពុជាហ្នឹងវាកម្មកម្មអញ្ចឹងហើយថ្ងៃក្រោយវាជាវិញអាណាគេបង្កើតភិក្ខុសនាមកថាស្រុកយើងហ្នឹង100 200ឆ្នាំទៀតឆ្នាំប្រទេសប៉ុណ្ណេះហ្នឹងគឺថានឹងជាឯងហើយនឹងសុខស្រួលនឹងរស់នៅខ្សែមខ្សានវាឈួតលប់អញ្ចឹងខ្ញុំអានោះផុតចាក់កម្មផលតែអាត្មានិយាយខ្ញុំយល់ថាពីកម្មឲ្យយល់ពីរឿងច្បាប់កម្មផលគឺអញ្ចឹងបើយើងសាងហេតុមកអញ្ចឹងវាបានផលមកយ៉ាងហើយរឿងយើងបានផលឡើងនឹងយើងពិនិត្យមើលហេតុរបស់វាទៅនោះជាតួកម្មការបានមកឡើងនេះជាផលឥឡូវចាប់ពីពេលនេះអញរំលត់ហេតុរបស់វាអញបដូរហេតុគឺថារំលត់ហេតុរបស់វាថ្ងៃក្រោយទៅប្រកបជាល្អអញ្ចឹងរឿងកម្មផលអញ្ចឹងកុំទៅប្តេជ្ញាបដូររឿងស្អីណាមកពីណាមានទេលើលោកហ្នឹងគឺប្រឹកទៅតាមច្បាប់ធម្មជាតិកម្មផលហ្នឹងដឹកគុណកម្មមានអតិពលនៅលើតែផែនដីឬទូទៅទាំងម៉ឺនលោកធាតុទាំងអស់នោះខ្ញុំមិនមែននៅលើផែនដីទេមិនមែនចំពោះតែសត្វមនុស្សទេសត្វណាក៏ដោយនិយាយទៅស្រួលស្ដាប់ខ្ញុំក្នុងទីណាដែលមាននាមធម៌និងរូបធម៌នាមធម៌និងរូបធម៌នៅក្នុងទីណាច្បាប់កម្មផលគឺនៅទីនោះហើយអញ្ចឹងអត់មែនថាសួរថាមកនៅតែយើងទេនៅស្រុកគេចក្រវាណាអត់ទេនៅក្នុងទីណាក៏ដែរពិភពលោកនឹងសាងដោយនាមធម៌និងរូបធម៌តែកណារូបធម៌នាមធម៌នឹងអាស្រ័យគ្នានឹងគ្នាហ្នឹងហើយដំណើរនៃនាមធម៌និងរូបធម៌តោងផ្សាយគ្នាកើតឡើងលត់ទៅនេះហៅថាកម្មផលច្បាប់ធម្មជាតិនេះកងរទេសអញ្ចឹងវារុញអាមួយទៅមុខដែលអាស្រ័យកម្មមួយរុញពីក្រោយអាមួយទៅមុខអាស្រ័យកម្មមួយរុញពីក្រោយវាវិលជុំច្បាប់កម្មផលអញ្ចឹងទៀងទាត់ហ្នឹងហៅថានិយាមហ្នឹងកម្មនិយាមជាការចាត់ចែងយ៉ាងទៀងទាត់មកថាមានហេតុបែបនេះត្រូវតែបានផលបែបនេះមកថាមានផលបែបនេះហើយសាងហេតុតទៀតក៏បានផលបែបនេះគេនិយាមជាការកំណត់យ៉ាងទៀងទាត់ថាត្រូវតែអញ្ចឹងពួកឯងសាងហេតុអញ្ចឹងឯងត្រូវតែបានអញ្ចឹងដល់ពេលប្រពុតថាពុតនិយាមប្រពុតទាំងឡាយអងណាអ្នកណាក៏ដោយទាំងញោមទាំងអាត្មាចាប់តាំងពីពេលហ្នឹងទៅដំណើរទៅតាមបដិបទារបស់ប្រពុតអញនឹងបំពេញបារមី10អញនឹងធ្វើបុណ្យដូចព្រះស្អីសិលទានភាវនាអីនៃខមៈអីណាខន្តីវិរិយសច្ចៈទៅថាអញដើរតាមហ្នឹងដល់ពេលអញដើរតាមហ្នឹងថ្ងៃក្រោយមកអញនឹងបានទៅដូចជាព្រះអញ្ចឹងអ្នកណាធ្វើអញ្ចឹងនឹងបានទៅព្រះអ្នកណាធ្វើអញ្ចឹងនឹងបានទៅជាព្រះពុទ្ធានិយាយដូចគ្នារូបកាយក៏ដូចគ្នាអធិរិទ្ធក៏ដូចគ្នា
để diêm tăng sam sập bọc đấy nó sam sập bàn bạc cá nó tăng bị cá láng tăng bị ai về chỗ vẹt tăng bị cá sập đay thò tăng bị bẹ địch phiền tăng bị rớt tăng bị ẩm nai mấy cái đôi khné mấy đấy hả nó về đôi khné về cái cầm nọ thán lúc chi để diêm mồi bọc bột chậm này dương o đây dương luôn nó đôi tập bẹ đấy cá mồi sa cam lốt tới sa cam đấy bọn hắn mạnh mạnh hai tháp bột đến đây diêm đây rồi tham mau bị dương đa đậm nà mà đôi bọn sang hai đôi bọn là bên là na sang hai đôi bẹ cầm nó hai tháp bột đến đây diêm từ hai bạn bè đôi đôi khné chứ nó dây đôi khné ấy đôi khné ấy đôi khné sẽ điên khné chứ tham mau bị bọn sang hai đôi khné đúng không à lấy nhôm chặt đan tam pi pe là nhôm sang hai đôi bẹ mà bọn thấy cái là nhôm thứ tam đồng mà bơm đôi khné bột thẹn đây diêm nẹt sang hai bầm nít nẹt ra tại ban này nè chỉ ca cầm nọt giang tiền tuột bà bồ câu na tê rụng lột hai bò bé tê bồ câu nó bắt đẻ nó piên tại mà đòn ăn miên tơ lòng với nhỉ ăn miên vừa chôm với nhỉ nhá bấm pin bà đẻ bạt yu yu tới qua trời đẻ bắt nó piên lột tại mà đòn thế lột hấp bà đào bà sang bồ đã đôi bật tít nhưng lột hai miên sọ lại đi nè nó ăn miên ca tơ lòng mà với nhỉ ăn miên ca tơ lòng vừa chôm với nhỉ để sái nè nó rụng lột hai bà đây tại bữa thà hai bò bé nơi tơ miên hai hết phò chỉ ca cầm nọt tiền tuột này ai thấy chẳng tơ tình chẳng ai thấy chẳng tơ tình chẳng ai lột lớn trời tật đầu này phụ tập cái đó tới tới cả tập bảy phụ tập cái tập bảy tới bờ đạp năm tới chia bờ đạp năm tới cho tiền chỉ ca sạ chỉ ca tiền toàn mũi thàn chắc tới tận chế bờ thàn chắc tới tận chế trên đề diệm ắt mày thả ắt bơ chui khoát này cắt cò bờ bơ na đôi nơi này pá cắt bát á này bờ tam đề diệm tới giang bệnh này ai cắt nó ai có so lại chặt bằng nắng sần tu chỉ vòn là chặt đại chị ba bát nó mau nữa bắt đây sần thị giang đi giang đi giang đi giang đi chặt trái nha tới chặt trái na to tới đặt kha tới tận chăng đã về bẻ cái trái đang lắng bẻ cái nó mấy đây cắt cỏ bẻ chăm dưa bộ bài ơi thật than mùi dưa mà tới từ nơi than xuống mình ăn ở đây cam mà này diêm tiền toàn này anh thưa mấy tên giống này ọt miền mà bộ bài bá đây này diêm mẹ ăn bài thật tiền cầm nọt giang số cất cầm nọt giang đặt hàng cả này diêm nó này sang hai chân tơ tành chân này à rừng này tơ lọp một vây rừng tơ lọp một vây nhà sài hai tơ này rụt hai bị ọt đôi bẻ thon và xa đấy bột một mồ liền ra ai na chạ cổ bẻ nó rụt bẻ non bẻ để chung kia tại mai mốt nà lục miên ta mà chiết nó ngay lục mần tai chung kia bị môn tiết tê bị môn lục mần tai chung kia tê phụ phép chi bẻ thon miên ta mà chiết bị môn nó lục tai chung kia tê đó bẻ đó chiết nó lục lột mỏng đó bẻ lột tơ ngọt nên nó ăn miên ca chung tiết tê ở viên bẻ non bẻ mô có lên bộ nó lên miên ca chịu chung tiết đấy bộ lục lột hai đó hay lục tơ tại mà đòn chẳng ai dừng gì thằng lục tới được miên lục chẳng trong thời việt lột tại mà đòn ăn miên năm nào này ca chung chung bỏ mô có lên sao đây bỏ đi tiết tê và bột ấy lấy nhảy và bột xăm nạ cô đòn mình đầm nào chụp chụp bỏ bóng lấy miền vì lấy ta bột cô thamay đại đầm nào tam bẻ mà nào bột xăm sang hai đôi bẻ bột xăm bá sang hai đôi kia nâng màu thì ta bột mình sang hai đôi kia ọt từ nhớ nghe ở chấm ran po nhôm được chỉ mình khơi xạ suối để mình miền ấy chạm rò mới chẳng còn mình ấy đây chẳng ăn miền ấy cho cha nhôm đang cho cha ấy vậy đi con ta miền pleasure cắt rư tê nằm bay trả đằng pro trả đằng muốn hỏi prap dư pro bẹ bàn trả đằng muốn hỏi prap dư ăn miền pleasure cắt đấy nhôm ทอต่างหลายอาศัยหายทางอาศัยกาลเวียทอตะเป็นเล่นบานเวตระดังอัดเมียนเมียนพลอยกัดได้โยมใหญ่ทางพลอยกัดฮะดูจะจองใหญ่ท่ามันเลวคลาดเลยหรือยังดาวพลอยกัดยังตามเป็นกระตักดาวมาเรยไงเดี๋ยวไปยังเดี๋ยวเราพลอยหน้าไว้โอบมาถ้าดาวพลอยหน้าพลอยนี่มาเรยไงบันไดพลาพลอยเวียงไงแบบห้าสิบไงยังอัดเมียนได้โยมเรื่องทอต่างหลายเมียนกัดได้เรื่องปัญญาพลอยโลกนี่ไอกัดบานยังปัญหาเรื่องดำนาในทอมจีดนี่อดมีนเพลกัดเลยเพียบจิตเปรียตรมุ่งเป็นบารมีประมาณบูนอสองคายมือสายหากับในจับปีเชียกอแต่เบิร์นใหญ่จังไปประดามร้อยแบบปนเมียนใบแบบเพดทีมวยคาถาปัญญาเถกปัญญาเถกนั้นเตยสันซอมบารมีมูเพย์อสองคายมือสายหากับกรอนละเกิดขนมจัดนะอันบุ่มเป็นได้รอตั้งประมาณเนี่ยปัทนาโดโยงใต้สับปัญญาตินยันใบจุยสับประสาทยังกันนะแล้วบองมองมันได้ในยีปรับนาได้บําเพ็ญบารมีมองบําเพ็ญอสองไข่
bởi tôi máu hiện trên mi cha prap kê bởi tôi bị nong máu nữa phải tiền phải định về sẵn đòi chứ dương mình trong ban ở vậy thế cả để dương lẹp bỏng đấy nè cha kệ chết nạn bỏ dương đấy dương tơ ca phê chỉ bẹt chăn tẹo bỏ dương cứ trong ban phê chỉ bẹt nằm bấy chui sọp sát tại phần nó phần buồn là sang hai thay một tiền chắp bị bột chia co máu bột ban chia co thay nè năng tơ ban tra đang nong phê này to từ thật thang cột prap tục môn pro thang cột đằng nè ai một bảy ba tơ ca buồn là sang hai mươi sai tiền tơ bột một hơi mùi sai hà cặp một phê sang khai một sai hà cặp nhung ở miền phải cắt đấy ở miền trong này bộ bột ong khla chia sắt thiệt thật sai sập vào sang khai mùi sai hà cặp bộ bột ong khla bay sập vào sang khai hai mùi sang khai miền sang khai chín năm ấy nhung mà sang khai phèn đầy bị phục lô cao hay lột bên nhung mùi sang khai phèn đầy lệch mối đã lệch sâu mùi bị bầy buồn pram mùi bầy buồn đọp là hỗn đó mà rồi sai sập sâu tôi sẽ lấy mùi máu cô đưa ra khiến đã lấy sôn mà rồi sai sầu sôn tới rồi từ rì đọp rồi bòn mờn sai liền cào cào đệ và cào đệ là hốt đó à cào phiền đi đánh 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 à phụ tiện đi ra phụ tiện là hốt à sang khai giằng nồng mùi sang khai phản đấy cứ chấm nôn vào nồng phản đầy nồng phản đầy mùi ai tra ban một buồn làm vòng được phản đầy chứ đang tầm một phía này phản đầy tới bay chạy buồn phía này ca này phản đầy tăng nữa một phía ca này phản đầy của bông tật trời phương chạy một phía ca này phản đầy chạy hay lý sâu nó xa ra một tùa cầm tích cầm tì tùa à tôm được tùm cà la bạ nâng chắc chạy được nóng à ca huy hà có một phần nâng nóng cả nạ đầy phản đầy nóng có cả lăng huynh có cả mạch bè chụp á dì xu cái hòm màu lừa ca hay là nè chô ca phản đầy càng vụp chô ca phản đầy càng vụp bảo đề dì xu cái nữ chú bạp càng thoảm càng phò lại miễn đề này ai ai khuyên một thời gian cao đi cứ thả sợi cho bọ cua con là ông vinh gặp công ty tương lai nó cũng đi sai chứ thầm mày hay có cao phán đây sao thầm mày được đi sạch mà xây sạch mà đạp này dưới bài cho nó thông tức chứ hay dừng cho đây cầu cầu tôi bị mình rụt vơ với nhằng là bị vơ vơ nó bị cuội đồng đồng rụt vơ nó châu cái cuội đồng về nào để tập ngọt tôi bị cuội tới chợ đồng về để cho bọ con là ông vinh tức đồng nào để ca có cả này phán đấy đang biếm đồng tiền tàu người sài nước tức ra là chết tức tức phải đây đang chập châu này ra thầm mày cá chỉ phải đây đồng tiền hay sạt lỗ có miên là sài nước phải đây đang sai gì thầm mày này phải đây đang đầm na để phải đây đang có cá chẳng gì nên chẳng và man chia mà phơi là song khai sài sập rồi bàn sập bàn và bột ai trả đừng muối muối nữa dù á ở bên lên phơi cắt con bán tới dùng ở bên cắt con bán này กลมจ่าเปรสโซนังเปรสทอมเปรสเปรสโซนังเปรสทอมยมจะเซสัตธรรมสัตธรรมก็คืออย่างนั้นโยมธรรมะเป็นโยลเปใบมัดนะโยมปิจานาพองจ้าเป็นโยลเปตทอเปรทอหรือเปรสทอมทอเปรทอหรือเปรสทอมตากันนาเกินใจเรื่องปีตาทอมามัดเนาะในใจดอยเพศาสมัญทอทอนะทอมแม่หรือทอมไอจีดรวมยาวแต่งกระต่างรออ่ะกระรอยังใบใจได้ไปหยาดเตียนเอาไว้ไว้กรุบยางตัวก็เอาตอนมันเอาตอนมีนกระใบเนี่ยทานามีนไปยาวเอาไปยาวมีนไปยาวก็ได้เอาไปยาวก็ได้ได้หลอกได้กระได้กระเกลียได้สายมองได้อัดได้คางขนมได้คางกระได้ไอชัดตาทอมเมียประหัตเทียเวียเปียเอาลาดิกาเวียสุขมาเวียนะตาเมริดมาเปลี่ยนอภิธรรมคางขนองใดคางกลายใดกระดดเกลียดใดอัดใดสันติเกเวียนขนองตีจัดใดตูเรเวียนขนองตีชงายใดเอาไว้ไว้กรุบยางต้องหายแต่ทอมมัดทอมแม่ทอมมาจีดทอมโมทอมโมวิซาบะเลยวิซาบะเลยนะทอทอนั่งทำงานใหญ่ติโยมกุมันยุลปันใดบุษดาบดอยจิตตุนาอายุบาลวิซาบะเลยทอมโมต้องมองปีปีธาเทระเทระเทระอังปลาตัวตรงแถแดนั่งโบนั่งรำแม่ไปใจได้แต่จีทอมโบเปียสานะสับอัตนาสับเพียววังเทเรเตเตทอมโบทอมมันเจ็ดได้เราตรงในสับเพียบเจียระบอกล้วนระบอกล้วน
hai thá thò mồ hai đấy trâu trông tập hiệp chiến bọc lối miền này thầm mình miền này ta thò mồi mồi á miền hai miền về chạy chiến bọc bìa ắt miền là na mồi xê đại cao ông pi thò nó tới chặt chạy đi vì trâu trông tập hiệp bọc bìa giống mấy cường chẳng tất cứ tất đây đây chặt mấy chết sắt mấy sợi khnhi này mấy cứ bị chặt chạy khnhi về khnhi về trâu trông là tập hiệp chiến bọc luôn vì sợi khnhi bị xì xong khnhi bị chỉ hai chỉ bị chạy đọc khnhi khnhi đi cướp xoài nhá, đam từ xoài từ cái xoài chỉ đốt chỉ phần lâu phần lâu đốt chỉ đam chỉ cá cá từ chỉ phai phai mà bớt sân đọt về bị trâu bị tôm bị trâu đầy tiền, hay bị đọt lang bên tiền, ăn miên là na mỗi đại cang bị thom mẹ nó từ chơi trên những cái chỉ bẹ chỉ ai chơi để phật trả nó hay, nè ai bảo gì ai thấy gì anh thấy gì anh đâu thấy gì ăn miên này, vì trâu trong việc là xa nó sập hiệp chỉ là bỏ về, tàn trắng cường chẳng trắng cường chẳng trắng cường chẳng, hai thà thom mồ. Chấm này mê riêng chấm này thọ mô mấy nhá đại bà sang bộ ta đang lắng chấm ranh dâu thả bộ này mình phải giao vậy bờ chặt chỉ bờ sốt mình bờ này bờ chặt chỉ ai bị thoát mình bờ này bờ chặt chỉ bị nấy mình bờ này à bộ này ta thả cô ta đang lắng mình phải giao chỉ thọ mình khâm mình xa ta thả cô đang dâu à ta thả cô đang độ về dâu mà sập đài bạp đọc xa bạp xa tặng lại về khắp ông đạp sạc chờ mô bạp bị khẩu này tôi bị khẩu này bị khẩu structure đền ơi không đại được tha cốt năng structure đền ơi không chạm vào thằng quá mũi na chơi làm gì thôi bộ phận bóng ấy điệp thêm bán đấy structure không đại bóng miền trung luôn tại chứ à cào chơi đó nè bóng thành đang ngồi thò mẹ lơ lố nó chơi đâu nè ta tha cốt chấm ranh ta chập dầu mà riu riu dầu mỏng à thả giang số sạt ta tra đằng nữa ta tha cốt riu mà ban mà cái đáp đấy ta sốt bên này bị thòm ta tha cốt năng sầm này nên đại thằng lái miền là bằng à bộ nó vì bà sao thay thà, bắt vì chỉ thò mẹ thò mẹ chết nó vì men xê nhỉ, vì men xê xê đại cào bị chập cam phò này, cứ chập cam phò đó. Bà sao bột dầu còn nông mộc, đã bây sập này đào sập bà sạt, nhớ nghe. Anh nông cái hào ta thò mồ đây, bàn tay kia mình hào thò mồ ta mà mát, cái lô bị chập lõm chập mùi à thao tiệt mà nhá. Cái này bị chập lõm chập mùi nó thò mẹ thò mẹ chết nó. Bà sao bột hào bị thà sạt thò mồ, nhóm này lưu bị này sạt thò mồ xê xó, tớ đã trường thờ. Mở trường mở à xó tơ trường thớ mở trường mở đã ảo sát thòm mù press sát thòm nè để nhôm khom xua mà nhá press sát thòm press sát thòm bị tha press sát thòm rôm vô tầng bay nhôm bà sốt vinay à bị thòm bà sốt lương lương vậy tăng một pí nữa à vinay lương lương là về bà sốt nó po riêng khom phe à bị thòm riêng chìm chục bị đọt máy bà sốt miền bà màn chỉ đọc bầy khá ba là vì nay vì mình đọc bầy khá ba là bà sốt chạp đi lấy đi đọc bốn là hộ đọc chất sập phẩm phẩm là bà chất sập phẩm bầy láng đọc mà rồi đọc bà bị thòm bà anh chạy chỉ cầm phí nữa bà anh chạy đi là cái vì miền khó ta cạn đi cài sang chốt ta đi cài mà chỉ mẹ đi cài mà sang chốt ta đi cài mà chỉ mẹ đi cài khó ta cạn đi cài hồi nâng ăn con trạng đi cài và màn pram nữa nâng bộ bánh trái trên đi cài từng hà bị thóm bánh trái từ chiều cầm bây thiết tôi có tha ấy dân mô thóm mà sang gần đây dân mô vì nấy bánh trái chia bị phèng và đây bà rạ nâng bộ bánh trái tăng cầm bây sở rộng tăng ngon nâng cái hà tha bánh sạch thóm mình đây thả mách sạch thóm mẹ nà thả mà về nhây phía xa bánh thằng sân chăm bây dô nhộm mà bị thả sáng nâng bị ta thò mồ sang sang nông tì nế nè prae tha bà xà ờ đọc bây giống thò mẹ chạp thò mẹ chiến nế bà xà ờ à bố nế bà xà ờ mình nế thà mệnh vì mình phải giói vì phót bì ảm anh ảm anh dây rùm á tàng à cọ tàng lo mình phải giói ảm anh dây rùm nế ả lấy ta thà gốt đọa dơ ảm anh dây rùm áo chmô tha sạp thò mồ chi thò mình phải giói chi mê riêng mình phải giói chi trực đầy mình phải giói nhớ nghe chị mê riêng chư từ đây miền bây giờ sạch thò mô sáng sáng ra lỗ bà bây bê khá tiết lông dây không nây thảm mạch sáng không tên cơ màu bị thả xôn tạ bà thả sập bà rò bà bốt nó bóng hai luôn ai thả chi sập bà rò mê riêng rộ bò sập bà rò hai thả sạch thòm nhớ lấy bà nà nâng chạm thòm mà chết ná mên bà bốt trả đăng hay bà cao trên anh chị vì mô luôn ai dây dâu thả dâu bà cao đi bà kê bà cao cầm phí mấy này vì miền du sạch sạp rồi hỏi khi đó nó bè từ qua màu sạp nó đói ca này dễ đại bài nhát bọn thả đi chi thò bọc sạp bọc chi mê riêng đã bọc bọc bọn hai luôn ai sạp bọc thằng lại nhớ cái này
นี่อ่ะประสาทอมเนี่ยอ่ะประสาทอมนี่ไอ้ได้ยังยัยทำไปทอตรอตรงในสัตว์โลกเปิดทาทอมโมตัวเต้ปลายทาตรอตรงในโลกตรอตรงในโลกน้องตีนี่จังไปจะโลกกะโลกตานี่ไงมันเป็นพิภพโลกก็ยังโลกกะน้องตีนี่พิศานั่งไงโยมพระก่อนยุลก็ทาโลกสำนักโยมพุกโลกใส่เลยตัดใบเพลิงจอลตัวตมตัวไอ้ต้องหาพุกโลกพุกโลกมีแต่ตัวตมไหมนี่โลกกะน้องตีนั่นคือปลายทาสัตว์พิศาบอะไรโลกเต้าสัตว์เต้านโรจันโนพิศานุกยัยบริงสัตว์พิศาเปรียนุมีในทาสัตว์นาก็ได้โยมนาก็ได้ธรรมก็ได้มนุษย์จัดเดรัจฉานในรูปแบบสุรกายนั่นก็ได้ประสันบาปุเกศักษาปฏิบัติตามไม่เรียนบทตถาคตนะทอนั่งอ่ะนั่งตรงสัตว์น้อยพอจะตกในไอ้น้ำดอกล้วนพอจะตกลงไปจะบอลพอปีกามเท่าเทียมล้างแต่กามพวงปูปีกามกรดขึ้นมากามแบบนั้นพอปีกามเป็นนั้นเราหดนอนเปลี่ยนมองแบบพอจะกามยังมันจะเมียนเกียร์ทางคลาประสานพลใหญ่ไม่เรียนบทเรียบอ่องทำไรทอมโมฮาเวรักเตทอมมาจาไรยมได้ลือพี่หนึ่งไหมประสานพลตรายังทอมโมฮาเวรักเตทอมมาจาไรทอมโมรีเปรสทอมรักเตไตรซาทอมมาจาไรเนี่ยปรติบัติทอทอมมาจาไรเนี่ยเนี่ยน่าได้ปรติบัติตามเมรินบอทากุศเมรินหนึ่งไอหนึ่งจุยชโรมบุโกนไอพอจ่าตีเตียบครองไปจะบอนประสานบาปฏิบัติเป็นเลนเตเนี่ยน้องพอจ่าตกแต่มาดองอ้ออันอ้อตกยังยัยดอยโวหารังท่าทอระซาในบุโกเดียประทอในอาเปียตาสะท้อมในไอ้มันเตาตรงในโลกบะเปียทอมแม่มามาต่อเดียทอมโมตัดเต้เมนเตาตรงโลกเลยทอมโมนั่งเตาตรงสะเพียบจีระบอกหลวนมีในธรรมะอันดิจังตกคางนาตาจีระบอกเวียอัดเมียนเยซูไอ้นาโมโชไอ้มาจังออลทานยัยยัยยัยยัยอัดเดียแต่เวียนแฮนยัยเปียตาใหญ่เนเวียนนั่งคือวิจิบาลอย่างกาตาทอมโมแต่งกระดอกแต่งอปูนาลอเตรียตาทางกดจำรันโยมกรมยมมาดาสำนายทอปรับเกศัยตะปรามแปรปักกระซ่าเอาชโมทัสสัตทอโมจีเมเรียนออลออได้แต่ทางกฎที่สับวรบันตรัดดังแต่ทางกฎนั่งปัญญูเนี่ยเนี่ยนาปรติบัติตามนั่งสัตทอโมในไอ้นั่งตรงตรงในสัตโลกนั่งโลกตังทีไรไตเตทอโมทอปลายท้าทอมสัตทอมคือเมเรียนไอ้ตรงตรงสัตโลกตรงตรงเนี่ยปรติบัติตามเนี่ยนาปรติบัติตามตรงตรงนาดาวประคองเตก็โดนดาบเตอร์ยังสัตทอโมนั่งทอโมปนังพิซซาบอกเปรี้ยวโยมอ่ะวิเทย์ขมายยังจะเราจะล้อมเชื่อเรื่องนะพ้องยัยจีพิซซาแบบไรปิทาสเทียแบบมัดสเตะแบบมัดตาเกจจงยัยแบบไอเปรี้ยงยัยแบบไอยังโยมแบบพิจีพิซซาขมายนะยังการมองตามโดนตามตางสเทียยัยสเทียโยมสเทียยัยสเทียแปลแต่เชื่อเราไปไงกลอยมั้วเชื่อดิค่อยเชื่อแล้วดิเชื่อแล้วงบงูหรือขนมเรื่องชุ่มเลือยนะอัดไปยาวเชื่อเนี่ยมั้ยอ๋อแม่เด้ตามขยมมั้งนะสัตย์เท่าคือชื่อตรคือมันในธรรมะยังชื่อนะได้เวียนไปเจ้าชนะตรตรเมียนหายเมียนพอยังเกิดสั้นมันยังชื่อน่าจะชื่อได้ได้ไปเบียดสัตย์เท่าเมียนปลาจะชื่อไอ้หน้าประเดี๋ยวมันจองใจเรื่องชื่อไอ้ชื่อนั่นจะทีเมาเตี้ยเตี้ยน้อยชื่อน้องนะสัตย์เท่าเมียนชื่อเต้สัตย์เท่าคือสัตย์เท่ามองมันดังปลายขมายมันจะซ้อมกูยังโยไปชื่อตัวปลาเข่าหอยสัตย์เท่าปลาสัตย์เท่ายังมองเราไปประเดี๋ยวตราดังปองทาสเทียมันยังเต้มองไปเยอะมันศักษาปีประเดี๋ยวนั่งเอาปีประเดี๋ยวปองในเรื่องสัตย์เทียมันมัดอายุมโยแล้วสัตย์เทียไปทำอะไรนึกได้ทำไมเราไปยมเลยเชื่อโดนตายปราบเชื่อเราไปยังไปจานาเคยจะก็โอ้ไหมเนี่ยผมใบเขาให้เขาเหมือนยังไงกระจะเก่าเชื่อตรึงแต่เชื่อไม่เตรึงไม่นานยมแต่เชื่อไปเตรึงก็อยู่เลยแต่เชื่อก็เตรึงแต่เชื่อกันเยาว์กันปีแต่เชื่อนั่นคือกันเยาว์ด้วยเอากันเยาว์ด้วยไม่เตรึงไม่เข้าได้bởi dân đang thật khâu hơi dân thật càng giấu mấy hai ta chứa vì ta chứa nó là xa màn dây xa đám chứa xa màn chứa nó có đăng ấy hay sạch thiê anh dòng ấy sạch thiê sạch thiê ở đây bởi ta mày sạch thiê chứa đường là ồ à bởi lõ mày khâu sạch thiê dạ ta đã tệ ảo khèng sạch cho lòng tốt bán đây sạch thiê ồ sạch thiê trâu ta sạch thiê lõ ta sạch thiê chìa bởi lẹ chìa cầm lăng rồi bỏ bởi ta dạ tăng lại bởi ta dạ tăng ประสานพลใจแต่สัตย์เทียจีก็สอนละเจตสัตย์เทียจีก็สอนละเจตสัตย์แต่สัตย์เทียการคือบ่นเราไปยังชื่อเขาชื่อตรึงยังปลายตรึงได้ยังยังโยปีนั่นปลายตรึงได้ทำมองปีมันศึกษาปีประเดี๋ยวน้องเอาเราไปยังใจตามกาเกิดยังลืมมัดไปไหนลืมมัดไปน้องใจตามเนี่ยปัดนามปัดไหนบ่ายมั่มสเต็กก็ยังไง
អ្នកខ្លះសតិប្រែតែមិនគាត់ប្រែថាសតិគឺលឹកលឹកលឹកសតិគឺលឹកធ្វើបាបគាត់លឹកដែរខ្ញុំធ្វើបាបគាត់លឹកដែរធ្វើបាបមិនមែនលឹកណាថ្ងៃមុនអញបបួលគ្នាថាត្រូវទៅអាកកគេអាឡូវដល់ថ្ងៃដល់ម៉ោងដល់ម៉ោងដល់ម៉ោងយប់ឡើងចោលដេកដេកពីក្បាលប្រលំដល់វេភ្ញាក់វិយប់ដល់ម៉ោង2ញប់វិញប់វាងើបឡើងវាដាស់នឹកឃើញតោះតោះតោះតោះលឹកលឹកលឹកនឹកឃើញរឿងនោះផ្ចង់ទៅក្នុងរឿងនោះមូលថ្លង់ទៅក្នុងរឿងនោះត្រូវធ្វើមិនត្រូវមិនគឺចាប់ចៃឲ្យស្រេចសតិដែរឬយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់គ្រប់គ្រាន់ណាដែលអាត្មានិយាយថាសតិនឹងប្រែថាលឹកអត់គ្រប់គ្រាន់ទេណាមានពាក្យដែលត្រូវយល់ខុសច្រើនណាអារឿងមិនយល់ស័ព្ទហ្នឹងហើយមិនយល់ភាសាហ្នឹងហើយភាសានាំឲ្យយល់អត្ថន័យបើយើងស្ដាប់ភាសាគេមិនត្រូវយើងយល់ន័យមិនដូចយើងនិយាយបរទេសអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ភាសាគេមិនទាន់ហើយយើងជាអកតន័យទៅចេះចេះចេះយើងថាយើងយល់ត្រូវប៉ុន្តែទៅភាសាយើងប្រែមិនត្រូវតើកាលណាសញ្ញាវាធ្វើការខុសហើយចងចាំខុសហើយមនសការៈដែលវាកើតក្រោយសញ្ញាក៏វាខុសដែរកាលណាយើងចាំភាសាស័ព្ទហ្នឹងខុសយើងត្រឡប់ខុសហើយអាតួចិញ្ចាំរកហេតុរកផលក៏វាខុសតាមនោះអ្នកដូចសធាមិញយើងថាជឿហើយយើងចាប់ដើមគិតជឿមិនទេវិញជឿមិនឯផត់ពីយាយពីតាឥឡូវហ្នឹងជឿឥឡូវអាលុំលេអស់ជឿឥឡូវនេះជឿព្រះគោជឿព្រះកែវនិយាយរឿងព្រះគោព្រះកែវជឿរឿងអរិយអ្នកតាជឿរឿងប្អិនរឿងដាច់ជនណាណាចាប់ជាតិណាជឿធ្វើមិនឲ្យខុសកច្ចៈការជឿហ្នឹងជឿមិនឲ្យត្រូវទៅណាអូបើថែមពាក្យថាត្រូវផងជឿត្រូវទេព្រះមិននិយាយយ៉ាងទេព្រះគ្មាននិយាយរឿងជឿត្រូវតែជឿខុសបណ្ដោយជឿនឹងបើនិយាយរឿងធម៌ព្រះអធិមោកអាសុបងប់ងល់ទៅនឹងចិត្តដែលសុបងប់ងល់ទៅអាធិមោកនឹងមិនមែនសធាទេសធាមិនយ៉ាងសធាតែកើតឡើងភ្លឺស្វាងហ្មងយល់ត្រូវស្រាច់សធានឹងសធានឹងកើតជាមួយពេលយល់ត្រូវហ្នឹងតែអញ្ចឹងណានេះអាខ្មាអាត្មានិយាយរឿងភាននិយាយរឿងទោសនៃការមិនយល់ភាសាអ្នកមកថាបញ្ចាត់រឿងភាសាហ្នឹងខ្ញុំគោព្យាយាមស្ដាប់គេបានច្រើនអ្នកដែលអ្នកដែលស្ដាប់គេច្រើនហ្នឹងអាត្មានមោទនីផងប៉ះអ្នកមានមាននេះដាក់គេខ្លះផងអាណាដែលបើកជាស្ដាប់សិនយើងចង់ឲ្យគេយល់ពីយើងយើងព្យាយាមយល់ពីគេដែរណានិយាយដែរស្ដាប់សិនមានពេលចាំស្ដាប់ស្ដាប់ដោយការពិចារណាមិនមែនទៅជាសាវកព្រោះតែមកស្ដាប់ឯងស្ដាប់គេនិយាយពីអីនិយាយពីអីធម្មជាដោយលោកណាដែរអាណាដែរហើយវាលែងតែយើងស្ដាប់ច្រើនដូចយើងថាអត់បញ្ចោចមកសំខាន់តែទេបងដឹងហើយមិនស្ដាប់ទៀតទេខ្ជិលហ្នឹងបើយើងមិនទាន់ដឹងស្ដាប់សិននិយាយខុសនិយាយត្រូវទៅដឹងបើនឹងនិយាយខុសអញចាប់កំហុសទុកនិយាយខុសហើយពុលគេបើថានិយាយត្រូវបានចំណេញណាចំណេញភាសាសັບចំណេញអីយ៉ាងដែរបានខ្លះដែរយើងធ្វើជាមនុស្សខ្វះខាតរហូតជាមនុស្សដូចមនុស្សស្ដេកឃ្លានដូចធ្វើខ្លួនដូចប្រែតខ្ញុំអ្នកចង់រៀនបកកែតោះធ្វើខ្លួនដូចប្រែតប្រែតឃ្លានណាធម្មជាតិនៃប្រែតនឹងពោះវាកហេងកហូងវាក្ដៅរាប់កោតរាប់អាយុមកឃើញអីក៏ស៊ីដែរខ្ញុំសត្វប្រែតនឹងសវ៉ាស៊ីសវ៉ាស៊ីស្អីក៏ស៊ីស្អីក៏ស៊ីសំគាល់ថាហាទាំងអស់ហាកំរងលេមុខវណ្ណាក៏ដែរក៏វាស៊ីតបាតអ្នកសិក្សាតោះធ្វើខ្លួនដូចប្រែតចុះអញខ្វះខាតអញឃើញណាក៏ស្ដាប់លឺណាក៏ស្ដាប់ចាណារហូតអាណាក៏ដូចជនជាតិណាក៏ដូចណានិយាយក៏ដែរចាំមើលបានអីខ្លះមកវិញចេះធ្វើទុកចិត្តហ្នឹងអញបានអីវាស្ដាប់នឹងមកវិញតែខ្លះអត់ទេមាននេះហាស្ដាប់គេប្រាប់អីទេរឹងក្បាលក្បាលរឹងដឹងតែត្រូវតែមួយយ៉ាងអានោះក៏វានេះដែរនោះញ៉ាំគាត់តែស្ដាប់ទៅវាមិនខាតបងអីទេរឿងការស្ដាប់នោះណាណាស្ដាប់ដែរតាមពិតទៅមានពាក្យមួយគេនិយាយថាម៉េចសត្រូវគួរស្ដាប់ជាងមិត្តផងមិត្តរបស់យើងពេលខ្លះវានិយាយមករយើងយើងមិនស្ដាប់ទេដូចស្អីវាមិនធ្វើឲ្យយើងទេហើយថាឲ្យថាទៅមិនជាមិត្តអញវាធ្វើឲ្យអញស្ដាប់វាក៏វាមិនរោរឿងអញដែរប៉ះសត្រូវអត់ទេនិយាយម៉ាត់ណាក៏ដោយស្រាវរហូតវានិយាយអីមិញសត្រូវបងអញនិយាយមិញមិញតាមដានមើលកែលោកណាមួយវាដាក់អន្ទាក់ដាក់មានអញទេស្ដាប់ជានិច្ចតែបើរឿងមិត្តរបស់ខ្លួនມັນចាំបាច់ស្ដាប់ក៏បានវាទៅជាយ៉ាងវិញខ្ញុំមិត្តរបស់អញនិយាយវាល្អពីអញគាត់និយាយថាប្រយោជន៍ដល់អញពេលខ្លាំងខ្ជិលស្ដាប់ហត់ពេកនិយាយទៅក៏មិនអីព្រោះគាត់ប្រាថ្នាល្អនឹងយើងមែនអត់ម៉ែយើងគឺខ្វះរឿងចង់ដឹងចង់ឮចង់ស្ដាប់នឹងហ្មងសភៅក៏ខ្ជិលអានស្ដាប់គេក៏ខ្ជិលប្រកាន់ក៏ប្រកាន់មានអ្នកក៏ប៉ុណ្ណេះចេះបានតិចតួចអួតអឺគ្មានណាដល់អញយ៉ាងហើយរកមុខរកខុសរកត្រូវមិនឃើញទេបាក់យ៉ាងបានអាត្មាសំដាយម្ដងម្ដងអាត្មាចេះតែបើកឲ្យខ្ញុំសួរនោះណាឲ្យខ្ញុំសំដាយយោបល់អាត្មានោះវាមិនត្រូវទេវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេបើតែឯងនោះធ្វើខ្លួនដូចប្រែតអញ្ចឹងបើខ្ញុំមានយល់ដឹងចំណុចណាមួយខ្ញុំគង់តែនិយាយខ្ញុំសួរទៅអេកន្លែងនេះអញបកស្រាយមិនមិនទៅណងតិចយល់ខុសត្រឡប់ទៅគិតថាថ្មីពីមុនគិតថាវាត្រូវហើយគិតរួចហើយមិនយកមកនិយាយដល់ពេលអូដល់ពេលគាត់សួរចាំមិនដឹងថាខ្លួនឯងនឹងគិតអីខុសមកពីខ្លួនឯងគិតថាខ្លួនឯងវាជាប្រែតហ្នឹងបានត្រូវបើគេសាកសួរហើយគេសំដាយយោបល់
bởi sao thma bị cron nó mạch ông nhôm xuống đây nó chăm sát đáp à mạch xuống ấy đây mạch ngó đây cùng sầm đây như bo là ngày giờ mong à đây nó đầu giờ sập group đi nhưng bàn khnề bàn bị khnề khắc khắc lo mà giang tới bây giờ ca sang thầm đẹp thầm đầu bộ bộ đại sát không nhôm xuống ta sầm đây sau tám miền để chị bị xe giang mạch cồn ở đây nhôm ơi tạm mưa nhôm xuống về ngày tạm mưa ngày mình tới đây nhôm sao ta ban nó nghe nẹt vô thò nẹt vô thò nó cái lẹp bong được thò bầy sky giật tật thẹt nè anh mà cha tật thẹt tham biến ai nhỉ o sao ta sky giật tật thẹt bị o mỗi tiếp bị chết cái cha ở đây song sai thì không được chấp ba cam paul cứ thằng vô miền chấp ba ở miền song sai ba này nhớ nơi đầu kia nơi lối đấy nhau mà cả na bị pa sana pa nhám toàn cả láng nơi đầu kia thấy tỉnh dậy đây tỉnh vô đây tỉnh mế này bề khá tới đặt cây trên đơn nơi nơi chưa khá là đấy tích miền tây đà nè nam mui cũng lơ kê bị môn ô phục hẹn đây mau dương mau tam cày đó ngày đó khai bị tơ nong vinh nhà mình cho na cái cá môn kê nó ba mình miền là cá môn tây ta hẹn đây miền mau nè miền tây ta mà cha thế chứ miền tây ta miền đẹp cá đẹp bạc cá lấy tập đẹp thọ đây miền tây niêm mà thọ rồi mà thọ đây miền đẹp cá miền đẹp bằng cá đây lơ lơ miền đẹp bạch bòn miền là môn miền là cày chẳng miền là nam miền là cày miền là lơ chui sẽ đạp đi trong này chẳng khá nơi đến chăng ạ nơi đến chăng lấy này sắp ta thoa và sao ta ở đây chỉ bà lo nè ngày cày á sau bảy tháng nà mui cái prai cái la chỉ prè định mì miền miền sao ta mỏ miền sao ta mà rụng nó đạp thoa prè liêm còn chỉ nè phong tiên này trả đằng hai ông trình chẳng bạn đồng bị ăn trong đằng bị sao ở nữa nè ta còn đấy chia tham đằng prè và bắt na nó cày là hay làm phần đằng ấy nơi được chia tham prè tiền prai cái la chỉ prè nhau vẫn đời này ăn thiên nộp hiệp can bị cảm prai rụng chỉ prè châu từ đâu còn ô mình ta ta thà cột sập đáy mình khó đây lấy nền chạy đây chạy đây nè mình chỉ lóm đi có đang tha phang mong này ai bên bên này na kì chắc bà lo giống mong bên sập đáy rồi hả ngày cái này na bà lom tôi bên đây giấy cũng chưa đây mình chắc bà lo luôn này nhá rồi này ai bên này ai bên này ai xây mà bà lom này biết to bằng nắng bên tâm chân từ mình mò bên rục để bên sao nữa mà bà này đang luôn play đó mẹ này nhom này khó hỏi chắc bà lo vì chạy cái cha lấy miền nào sang say không rừng bộ bột mạch trạc đằng mạch sang say rừng bị say này chiên rừng cam paul rừng bột rừng nẹt trạc đằng rừng nẹt paul để bạn làm bay trạc đằng lấy sang say ai chứ bạc loài nhớ nhé nhớ nỡ nè nhổm nẹt xuống nơi cả sky tết thế vì chạy cái cha đang say là bột tập ra mà sạ cà pa can dâu nó bột bột bạn bạn từ tam chấm nưa lấy miền này to thành dây, to thành dọc từ tay dây tam đi bộ để sọt dây ọt miền này, được không? À đây mẹ bà con đây ông một bầy, bà ca, sama ấy đang từ là hồ ọt miền thắn dây ọt miền này, chứ bà lo, về chắc là nhôm mà, à riêng từ chị tập từ chị ấy nhôm mà từ chọn đằng ấy, riêng từ chị pra ca từ chọn đằng này từ chị tập ấy. Thì con bạc nhóm chưa bật thôi chốn nó mà bật thôi chốn đấy ta nhóm ta cua mơ bị đọ lệnh nè mơ bị đọ lệnh môi nhóm mơ đắng làm hai chào nó đúng không ạ nhóm tất cả nhóm gì phụ lô khỏi khâu mơ bị đọ lệnh môi nhóm bác tới chân anh rồi mà bác cái năng chân anh nghe năng mà giảm phun dây bị ơi cha na tam long thôi cọt dầu chùm nằm dầu lại nam bên bây giờ dầu mà dây bạc mà không bị đọ lệnh môi từ bông vì nấy bỏ lương lương nhóm mơ từ rừng vì nấy rừng sẽ bạc bỏ bị khổ xong rồi bạn ấy chơi năng mũi đấy anh miền năng mũi đằng rừng chỉ bạc bị khẩu sam này tụt trượt chấm đẹp bị khẩu sam này đây mình trầm trở chui chấm đẹp này sừng cung anh dập đi xa lô khẩu nữa mà chấm này mũi đây nhưng anh giàu cả ca chơi đằng tụt trượt mờ lộ năng đạp prong lộ mà giang đây nhung mới bị đau lên mũi nhung năng mơ ná đây phần đề ca này ná có lo đấy năng tụt đạp tana thật là o làm sao là o tên này là o miếng này tana có lo vào đó đừng đang tana lo chẳng nào chẳng tham ca đấy nhung giang mơ cũng ngọt rồi mơ ta làm đáp tới một ngày mình sẽ lắc bi sẽ lắc tới một xóm thôi thầm á của mình mơ ổn đấy rồi mơ ăn chơi đơn mình đọc làm mơ bị đọc chọc mơ bị đọc nhóm mà rồi đọc bà lắm nè ô xam sắp vào môi đòn ô xam sắp vào môi chọc nhóm này mơ bán mặc bà đấy mày dữ à mày xua mơ các bạn đây mơ bán mà sẽ lắc đấy ổn đấy nè nhóm lắc chơi là đây mơ sắp hơi đi ông làm mơ bán đọc đòn bị đọc mơ bán đọc đòn đọc chung vừa chung mình mà rồi đọc cái báo đọc chung là 30 chung
hay số thằng lốp mưa bay đọt tê mưa gặp pì dân hơi tha tha chứ ở đây bà để bạt tiền bà sanh à sanh mà thả tiền bà lốp mình cho bà để giặt luôn là mưa bồ đề cam lên chẳng dương chơi mưa tập hơi để cặp một bà là chả không khí hoa anh mình là chả đó là mai dương chả đó nhau mới dây với người nào dây bàn này cài khe này bờ rừng mà cài khe này mai là ngay mà lốp vì miền buồn bộ nhôm pleang hay cầu bộ tì mùi mùi tiết mùi tiết mùi cơ hơi phliêng vậy là tìm mùi cơ hơi phliêng đùng cái đèn có đùng đèn hơi phliêng tiết mùi tiết cơ đây ta hơi phliêng ok thằng khâm là miền phliêng thật lẽ sọc hộp cắn chọp cắn và kê rô tơ sài đùng cái đèn đùng đèn hơi phliêng mà ta nọ cái chê mà chào chê mà rài mùi tiết phliêng ta hơi cơ anh ấy màu ngân sọc màu chù rồi mùi tiết cơ kia tiết mùi tiết ớt thằng cơ ớt thằng phliêng tại tê lọt rồi cơ cũng ớt cơ có ớt phiêng ớt nè kha dây ban trà ơn tại ca bò để bắt ớt miền ca lúc đầy thôi ớt miền này tù giang ớt miền này bò chẳng và là rừng hàng khăn nông mà dây dây chồng dây cho bà sẽ phép bất bị ớt miền viên chê ca bò để bắt bài giang ớt miền món tháo cho cục giang cục ấy là ô sọc cục dây cho bà sẽ bắt ớt miền này đi lộ nhận lộ khá nè sau tiền phê vấn đề sau tiền phê vấn đề mà ngày nó đập tiền chạp bạn bảo tại bạn ăn miên gì cả tiền nó miên phòng nơi chìm môi cái nến ta score tài nó phải cạnh này nơi khi nào có cá nhóm loại miên chìm lúa môi mà được cái đường môi phải như thế này tê lăng cá nó miên lô mà cỏm đa tê sna xài lăng cá nó trộm thế hàng bông thế đa tê sna bạn là sọc nhôm ơi phải tiền nhôm ơi là xa xa nhôm ơi là bong đó về ngày và đặc sắc phép bắt bao lâu nơi trong vườn cẩm nành mà đài ao chạy như gì thì khẩu sam này được như thế ta cả tuột rơi sầm mó nó chạy như không đó về ngày mỗi rửa nhổ mỗi khăn tay chẳng đó về ngày mỗi chăn nắng bảy chăn nắng ong ná thì sam này là thời bảy tiếng cây khi ớt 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 lực tuổi rộng ra khi rừng chăn nắng bảy muối đó về những đợt sọc bài kháng cái lử với cái tròn nhom gì luôn cái tròn cái thà mùi tiền năng samana và tàn tệ nhổ mươi thoải tiền nhớ nghe xây lang samana và tàn tệ nhổ mươi là xa xa nhổ mươi là xa xa nhớ nghe thiên nê khá đế cả là hàng cả đào tệ cả bởi chân năng bày mũi chú rút nê bởi cây nê bởi mầm ê cả phá lắng hà ri tật cáng nè tàn tệ chấm nật xa mô ta mà đông ta chạy như gì không nên sau cái pole kia thán á, ở tại đa cái bài bót kia như vậy, tam mà ná tiền nắng tam mà ná và tàn tệ, nhổ mơ thoải tiền lẹ bong, nhớ nghe. Đầu pe chăn nắng bảy muối, luộc lấy bảy mầm ở miền khăn tây sao? Đầu pe sầm mò muối, tam mà này bị khẩu phong nên chạy này chăn phong, biết chắc là nhổ, pleang cơ và ở pleang, bây giờ. Nè khá là ô ta mọt bạn sẽ phép bất mê này tạm đàn này đăng tới bên này hạ cọ hằng khăn ông bước bố lại dần thầy bây giờ là ô ta mọt bây giờ chắc là mân hữu miễn bốn bố nâng ạ cho tạm đàn này kịa cân tích mặt đằng thầm mân hữu dần mình sau phai bằng cô bây giờ ngay nhầm gần ná xô môi được sọc thái nhầm gần ná khơi nghề trả ơn đã lùi cạ thầm mân hữu bọn nó sạp nâng miền rộ bỏ trả ơn tại nó mình lột lạp nó hồn ná ta kệ đại anh chân miền đây thầm mình miền đây thả lọp đọc thái lọp chứ đơn nhóm rương mình lột lạp ta háo nhóm ta bay thê ta hãy bay cho miền đây nơi tì miền xe xót lấy tì rút riêng cai nhóm khơi chạy xa đầy nhóm tầm bị chơ mưa ảnh khơi cái đạc cá này thì chơ mưa cái đọt mà đọt hay xót lấy bì đọt hay khơi xót lấy tì đọt hay cứ đọt mà đọt hay xót là xót phè xót chạy ứng nóng và nóng ảnh ở miền sau ấy thế có bánh dây rừng cả nơi tất cả nữa nhóm tại mà nó miền bạch hà là thế dù tham mà nó ruộng đất nó không xong rồi khi tụt đã nó tất cả chạy về nó về sập tới nửa phần lưng mũi đọt qua tới chẳng nữa thì đường cái đồ pro nửa phần lưng mũi họ được nó rừng cái thời giờ mở nó bị chết mở rừng chưa đến bệnh thái mở rừng chưa đến bệnh mà bị thái mở rừng chưa đến bệnh thằng cha hàng khmer nhá nó về nẹt mở rừng đang cho lại với vì thời ta lo mở nó khi bị lưng đọt đà tới nó phải đà tới bên trời miền lối chạy
tới nơi sọc bài nó chạy lùi phòng chẳng biết thay chẳng phần lưng đào tới tam phom làm sọc bọn mới lùi chạy vậy đặt cạn đặt chẳng hao lo đó mọi chân cọp lan tới cho môi nó chân đấy có giáp lơ thay nửa tiệt chân phano cái mình không đặt tầm pin tầm pô cọp lan sọc nào để xem riết muốn cọp một tô tới phòng dài một tô mọi nơi sọc chứ cọp một tô cọp ấy nhung lo ban khơi nha cọp một tô đó tầm bên tên ăn thì nó pon cái ngóp đây cái ngóp cái cọp pon tới phòng chập kê chập mê cái tiền kì bị mốn vừa thằng đây ngọt bao nhiêu nó trai ngọt tới phong ngọt bán này tam đây người ta chụp bắp kén cái dân mà say say rong tóc à là về bộ ông lê về châu tới bị khơi ăn tiền về chuột lò về pe bắp từng ngày bảo ấy bị cắt chảo thôi có ban ông lê châu tới mấy tiền nó tao lấy tam sát na cái nó tao lấy là về ông lê về mình vô lấy chụp bắp từng ngày giờ ấy sệt mình đúng anh làm mình vì lúc chơi nữa à làm tam ban chảo say say gọi ban rùa tao lấy tới mấy slap tam vào đây cô cái đây rương chấm lươn cái cột lại nhung à rương chưa là tham ăn giấy bên thế đấy chưa đúng không giả ba cái đạn cá nó mà cha đặt thẻ ta nhung miền ấy ta tam tới ọt thì khăn pram bay thế cứ bay chứ miền ấy ta chọt tam tới chấm mùi nhung tê lọt nhung nhung cái ná mình toàn score bảy đoạn nồng phong đấy còn lo nhung tại bây đom score bóng nhôm nơi cái hay ná nhôm đại châu bót quá đấy nhôm tầm nôm nhôm tầm nôm đại châu bót đấy là mưa rồi mưa nhôm nơi bút tê ghế bây đọ nhôm tờ vọt ot ba sạc ca sọc im hai chơi chơi đó là tam vọt mà chăn cái thân bỏ quật nó rồi bây đọ hàng sọc im nữa hàng xóm thứ nữa quật hai chơi chơi đó nè rồi ba sạc ca na ba sạc ca đây hạng ba tập bóng hai đã cướp tờ vọt và tê tờ bút tốc chạy tê ca chạy sao đâu nó ngay lớn luôn con đại ca nó tra hai nó nông rồi chạy tới cá đã ở hòm hôn này là nó chụt tù chụt ấy ú hai anh kề bị đọ ngày nay mưa thì chờ lại ô mưa từ bắt đào mưa từ cây làn hôm nay mưa bị đọ ấy thì nhôm từ mưa để cồn của mưa nó bắt đồng tội cái nào mưa không giờ tập hơi thôi tục thấy mình phải giỏi vậy nó mà cái đìa cắn cái tình mà giỏi mưa bấm chạy mưa tội cái nào mưa để cồn giỏi cái nào giờ tiền mình khỏi thấy nhôm giờ bị đọ tới mưa chứ không khỏi thấy vì đấy ông mình khâu cho bà bé té còn tật luôn thì con cái na xây thân cái na mơ thân bực khâu đòi lõa xong lỗ tên thì tuổi bảy đọ nhom tật mơ nung mê đến bọc đen nó nung ạ nhom nơi con ông pay có miễn đấy nhom à nơi con ông pay chỉ lòm nơi con ông cam thì play store cái nó miễn cam thì đơn lâu tật má đơn lâu này tôi sao tật má bảy bảy đọ tặng bảy đơn lâu tốc mơ tật bảy đọ cho bà thái tật má có miễn ngày nào chờ mơ tật hơi bị thôn tế đã ngày đã ấy là bạn ấy đã tới do tua sạp tới mùi đấy bạn cùi mưa tới ná của bạn miền mũi tới cái chặt bằng kia trên đi mày điền trong một màn của pi trong màn nó không cầm thì bao kia bị trâu không ipad cái nó dùng miền ipad đấy tua sạp của bạn này tua sạp phần tua sạp thoải mái của bạn tam sóng của bạn đấy giờ tam luôn ba rùa thằng ngậm mưa bạn khạc lại đang cùi lên cùi ấy hay đấy mà nó chụp liệm mà này miền thì thi tranh trả thế miền tây nhung rồi thì bạn sơ mà thì ban nhá thì tranh trả đấy con cái đạn cạn ở bay ở vùng mà nội khơi tham mà nó sập tới xong bay cạn mùi tới còn bàn ở bờ chân mình đây tây nhung chân của chân thì cho và nó bị môn này bị môn chân mềm và bọt mai miền chân mềm à cha cái miền cái buôn cái cù rụt mau cái cù chung này khơi tham mà đấy ta mà nó miền chỉ vật đấy ở đây nè sập tới chân cái ao bạt với đúng không để vô kỳ cái nó cạn khởi nhận đại tới gồm bàn đai nơi tây dòng tìm môn á và lời ót đây nè nhôm ạ chân nó bị đại lan không phano mà đôn ta cái nó men ơi tù miền bắc nuôi khởi nhận mà nuôi sập tới giờ lan tầng bán cái đấy lan nơi tây lan ở mé này vô thà lan tầng mền vô thà cạn tầng mền á mà cha đã thẹn thằng ngay này là bây giờ dây mong những người thả ót tới cũng đại miền cái tẹo bồ đông ấy dòng tây bay đi mày tập đáp đi đặt bay từ bờ bên này đó là khởi nhận này phần đây mưa phần đây mọi nà nở sò lắm phải đốt được chèo đấy á mà tôi chừng ở cãi đi mà nó vô khâu nhổ mà cha đã thệ nó nên tao một căn khó thở mình mới đã ao nè ruộng nơi cha na thì còn cha ruộng tham mà nốt pel sập tới sông bay được cả đạn nòng mót coi dầu tới một bàn phong trắng tới mọi mà nốt miền lột hẹ chị đào bên trong hơi nhôm bị đàm lại thì thơ trời men
còn anh nhôm mưa phê chặt đây mưa ta cá thôi bậy nâng mưa phu cha na bàn đi ở đây về na thì ở mưa mọi cha na cạm nâng thì tơ tam thì thấy cứ đã đây mình cha đã thệ mỏ đã vô thay bê tơ chỉ môi chứ khi đặt lưới đặt lan mà tàu đấy xua thật tàu vừa mưa nốt đặt lan tới này khơi nhé khi bây giờ lan tới mười pẹ ma à tia không ạ ở đây cứ bị đã tới vô tha pẹ à tia cái đường bạc lan tới chứ bây giờ xôi có tha anh đã cắt tê và đá cũng lại đã tua sai anh phong đã lan vì go anh phong chỉ thừa than và ăn còn mưa gọn lột rồi mới cha đã thệ trong mền á vô thai vẫn đạn tưng từ phong cha cha ấy vẫn còn sập từ pê cha còn chơi chỉ cây chơi chẳng cay dây ta na còn tụ chật chộp chị thừa ca thấy đã chộp chị còn phong còn thừa ca cũng ao sập buồn sai với tay vô thai sập từ hơn từ lần đọt quạ từ từ nơi non than phụ môi mà crom cái này ai chứ cái liệt cái lo chết đây chẳng thế đò ngày đò khai đạn bắn nó cũng nóng lên trên mà đò bay tất mỏ với tay chẳng sắp ngay với tên chẳng nhung đồng ôn công nơi bọn nà đấy thầm án nơi bây vê nhung sắp kia đen ca thuê nà đại viết ban chìa cà tệ nhung dương cua bằng to ca thuê nà đại viết ban chìa cà tệ dương cua bằng to tiện thuê thầm hơi miên bởi dòi mày viết ban cà tệ mày nữa cua bằng to về bên chân ngài và tại cà phê khá bị đam nói cho đường lái thì vô trai thì phơ đọc về à cà vô trai bao kế nó bị sao liệt tới vì nơi ta rụp hiệp mà đâu đường lái thì tôi là dâu bay đi và thò bên nắng tôi chỉ vô kho huỳnh rồi giang à nắng là cô bay lúc cháu này giang cũng từ chỗ nè nè là ở đây đường khá bà nè bay đi đôn ta thì thơ mau cái miên hai paul bao kế bị trai ta chơi vì bay crop nó mới cà phê hồi cào của nó kho hoài tập pia đa tam luôn prong priet kho hoài bắt na bắt này phải mà chỉ hiêng bật tệ mà phải chỉ chất mà bật tê nó sau lại đó một phê nữa để đăng rừng bật hoặc không bằng cà phê nhưng trai thì thơ dân pro vì miền phải giao dây đằng hào thì thơ trai vì náo một phần mơ vừa lâu phong ta một đồ thằng lại vô dân ăn ớt cái thơ trai đấy ớt trai dân lúc cháu mong tới vụ mà cha đã thệ đó vụ mà nó mà cha thệ cho đến bây giờ cà phê vụ mà cha đã thệ những lúc cháu mong nhưng từ trai mà nẹn con bằng quýnh cho bộ lông ngủng mình thì giờ mà sao tiệt đi được đại cãi cái đám cái đại dân men nhóm cái thơ tùng tùng cái pơ ghế đó nè đầm nang ai khơi nhà mình đâu sập tới bên đây tập năng à khơi nhà cana to nữa thế hay cái xe anh đi trắng tóc hang cana ta nhưng khơi nhất tôi có bơi cái đã cạ châu đường mua cái dòng bò trong đây bên đây tham mây nhớ cái na cái thằng này mau từng lái na cà nơi ruộng mình đâu từng lái cà nơi ruộng chụp chụp nong pram bạc ca bồn con trộm liên sập bát thế đấy về sập tới nó chụp nong nơi ta chụp tên nó bị đốt tới ở chân nong sai chân nong đốt chân nong à mây cái đã cạ bên đây tham mây mà nó sao mày muốn ai thay cái cha na chẳng mày nói ai thay cái tên cha na ôi tổng vệ mình chỉ vượt ấy chẳng bố kia đang trở bố kia khi vô trở kia này bắt cản là bây giờ là nhóm nhóm mơ mơ tôi score cao phần mơ ta lấy mà nó thằng lại vô trường ở đấy nè đã cả ai mai thì chạy nè đã lôi mai thì chạy nè đặt làn đặt đấy mai thì chạy nè chẳng từ xa thôi ơi đặt chồ vào đây thôi đặt mạch nghề đặt dòng mỏng mạch tục ấy thế mạch tục đàn ấy thế nó mà kia vô khâu lớn miền ca đàn nam khnề đạ cạ tiệt đầy cồn cho tha tha bàn cạ nâng độc si miền bàn cái này nghe khơi nhận nhôm lượng mò nó nhôm lượng mò luôn này khơi à lớn đạ cạ độc si miền bàn thì mọi mái nó mọi chân tao nghe tha tới tha chân à tham ăn thì nhôm trên kia nó em mọi chân bị phe xa khnề nhôm phô mà tham ăn có miền này cạp chân mọi mái vậy nghe tao nghe cọp thế thà tao nghe cọp trong bô chia trong ấy vậy nghe kết cấu mấy đây nè cọp nó sai anh cọp sai anh rô xin đã anh rô xin làng toàn ra một cái chú lúc này tính đầy cọp cọp như em trở thành trong quốc mọi mai làng vinh vì ra rô xin làng tại anh anh mà làng xin rô xin làng mọi mai cọp thì hỏi nó chẳng là sao là mọi đồng rô rương cọp tiết tôi có thể rơ ra thầm mày vì mình trở hong xôi anh bị trở thành anh mình trở anh bị trở dì à cọp mẹ chôn chín mọi mai ơ mọi mai chứ mình có chẳng hay nhóm ạ mọi mày vẫn thường qua hỏi cặp là đã phải lơ miền nào thường bán này mọi chân nó được sọ cọp sao mày hay rồi xin làng chẳng lại giang đúng hay rồi xin anh lụ đồ nó nâng tay hay phải bón miền nâng tay mà bây giờ ngô xa răng trái nó còn miền đúng không hay anh từ và tôi được mọi mày mày không rồi nơi đâu xin đúng không
đã bầy dơ nó bị pê cháy trò sập bạn đấy còn mà sờ tông đang phải rồi xì tới với tệ tệ tông ấy rừng khmáu khỏi sờ là chỉ ăn người thơ ấy cháo nó cháo lửng ngon tham ăn nhôm tiệt đất ạc cọ mai dơ còn dơ này cái khom đâu hòng sen hòng xôi gì na tam chân này nhớ trâu bơ hai bộ bia chân á tôi miền hòng xôi mình miền hòng xôi đây nó không có thể nào được chân ở tây bắn là miền đây ở miền đông tây có thể chân nơi sang hạ bồ đây Singapore ở miền tây chân khác miền tây miền đông tây miền hòng xôi miền tây nào cái tây bắn nơi tầm miền mình lấy để xài dập hiểm để chân và cài xòm tục đạn và cây cặp bọc trong vòng từ tua scroll và cài rồng xì và cài em từ vô chặt vô ấy nó tẹt tiền nhiều cái chân này mày dân toàn biết đấy mày dân mơ mơ đôi đằng à lại ta sợi dây nó không phân non sợi bột không phân non tâm tranh vì mà lụm nó rồng xì lỗ đom cà tê khâu sợi bò bài và pin này hai cái tên cà tê khâu bị dìa sợi dây đà lộ tê chừng ai màn tê tẹt đầu ấy hai cái đầu cây môn màn tê khâu bị dìa mày dân ở lại và pin này bị kẹp pin đôi giờ bột nóng phân nọt nhé sẽ gồm cát và lạc ai dạy ngá hà là sân bàn tê trai gồm đau thằng ngày và lạc đây ra cài em cả tại mình cực nế đây nhôm khá khó là hà luôn mà còn bàn chân nó đấy nè kì râu xì bằng bài nè à nóng ta đây chỉ hẹn nói kê miếng đồn ta kê miếng đang rừng tê ngọt ta đưa khmai chân đưa khí nó mình xó lấy à nà ta chui bán một hai nơi nong ta tại vì mình score một hai đâu biết à và là chân khá cò đây để sai vì bằng tay đầu xì đúng không vì mình bị đầu ta với đây vì mình hòn xui hòn đây là phần nơi tự cò chứ để sai bị chừng lên bài lên bia cho đơn p để chụp cho pẹt cái quan cò chạy lùi cái đầu cháo sau đó được kia thì và là phía trên này chân cái kia bạc cài đầu xì vì chẳng ta thì mình tẹt tông được đầu ta thế à dương được bô chia những tụng nặng cọt những ấy nó mới chia đường cà rụng bao dương cất tham mai ở bọn anh là cầm trong ấy đi, còn sập từ hai bị đam nói còn chỉ niệm miên còn anh tụng đại trầm trư xòm cùng xòm rụm tay, những cái này đã lòng tì thay thâu tay, thơ cao thấy đã thiệt còn lại lòn tay bởi trong miên ấy, nhưng thơ lòng này cầm còn những cái thì anh sau vừa đây mai ơi chẳng, thì tì là lực, con ở đây từ đây mình cọp từ này cọp cho nó cho hề, ấy cả lùng ngùng người thằng nó, mọi mai cọp từ hai đầu sọc qua tiền rồi rương còn tiền. Nhôm xa bài bà nà tớ hai thang xa mai nhận sọc. Xa mai nhận sọc nó cứ sọc. Đây bị cắt lang chạy xa đây. Nóng bài chế bọn hai xa mai nhận sọc. Đôi bọn dây dù mùi bà rìa chía. Bộ bật mà hà rìa. Bộ cô nà cái đó để châu từ nông bà chía. Châu từ bà chía nông thò bên này bọn thang cốt. Bộ cô nó rồi mấy bà nó xa mai nhận sọc. Bà kế bà rò tại bà tàm thò. Bộ bật bọn ta xa mai nhận sọc. Mấy chất xa mai nhận sọc bà rìa chía. Sọc đại vị bàn mâu bì ca bà rò tại bà lớn hai xa mai nhận sọc. Cà thua là lâu lâu nè, sang hai đồ biết hết cà sọc nó phải chữ bón hay sao mà nhận sọc. Sọc nó phải chữ bón hay sao mà nhận sọc. Mà hà bộ bật khơi nhé, bị đàm nói con chỉ nẹ xông tiền đấy nè. Chọt chỉ nẹ bòm ra bòm hà bớt đấy. Bọn bộ kì bộ cọt cao sọ bẹ chữ bò cho bố nóng thò bên đây bò thà cốt ta thà ta mà hà bộ bật. Bởi đề chiến ta thơ mấy mươi cọt. Nhưng khi nhóm bóng ta thua anh cung, ta lưu chẳng hàn bộ kê, ta lưu bộ kênh bộ chỉ vô. Ta lưu cao, khởi thêm hai bộ phận để chia sẻ mà nhận sọc đại ca láng pro ca pro đã bắt bỏ bị khẩu mò bị lô sang hai nhân lô tăng lên nông côn đã thoi nhân bán tiền từ tôi nơi đây sọc này chỉ sọc đại ca láng phliem phliem đại ca pro đã bắn nhôm nhôm lại sang mà nhận sọc co sang bờ tây ao chấm rong chấm ra râu xì miền bàn so pe về lia chai so lôi so cạ đa cầm san cùi pro đã bắt thoa ao bồm chật sọc đại ca chén pí ca bộ phận bọc luôn hai sang mà nhận sọc từ bóng rồi bài xì chân bài toàn xì cất thon chân gì hay là cái bài sĩ tôi tê sưu sẵn tôi bị tê sưu lấy xa mà thật bà sẵn tới xa lòng này xa mà nhận sọc sọc đại trạc bàn ta mần trì đang bằng môi trong phát triển bọn này nhôm vô là thầm dây khlấy khlấy vì ráng nơi phùm nà thầm nơi sọc nơi khung bởi tròm phùm đông rõ thằng ngày sớt đã phải chờ thoại lực côn vật bụt ta xong bộ đội phố bên khẩu đây thì ọt khó thế nhưng trở lại hẹp phó chứ vậy ta bị nấy cho ọt phó thì là bọn này được hô ca là dâu bình bàn chẳng hạn bận ở bàn nó cầm ai khát vào dâu bình về để hô ca thôi người ta phót máu nhưng biểu lên
นังกาปรติบัติมาจังเพื่อสันบาโยมถวายยงสู่ทายโยมจะถวายปลุกหายไอหายไอต้องเรื่องบาโยมดิลูกบอกบ้าลูกปูคำมิสนาชนะชนาวตาลูกปูคนสายสลูกปูเลยนะเอาเป็นสำนักยังโยมปรมอ้อยอ่อนดังเต้เรื่องบอกก่อนทำไมไม่ดังนั่งก่อนอ้อยเรื่องอ้อยดังเต้โยมไหมดังไม่เต้ทำกันนะทบเคยยังไปทีกรรมรับเคยหนึ่งลือพิธีก้อใส่ใจยมสู่ไปเรากำพิธีพิธีก้อกำพิธีปัดดาลเก็บพญารูปเพียบปัดดาลประเกณฑ์จาติกาวัดนี่วัดนู่ตาเรื่องนี่กูเรื่องกูอ๋อใบลูกจองปัดดาลยมวิเตะตรงลูกนะเคยทานลูกตามด้านเพย์บอกเกณฑ์ยักษ์หยอบเพย์ไม่แต่พญารูปปัดดาลเลยประเกณฑ์ลูกไว้ยมแบบลูกเตะเตาล้างไซเวียนนั่งเวียเบียนไอ้ทำน้องได้หรือนะเวียมันเตาเต้โลมันเตะเตาไอ้เรื่องจังโลมันเอาโจตัวขนมบันดาลโจตัวขนมไอ้น้องเต้ความเตาไอ้จังเต้ไม่ได้เอารูปบันดาลตัวโลไปก็จะล้อมเละจะดังก้นจับบ้าประซองดังลือเรื่องประเทศจีนกระทาประซองจะปวดรอดอจังประซองเพื่อขลุ่นยังบัดดำใบกับอ้อยกับเตะเดียวบานโอ้อาเรื่องเธอขลุ่นยังไม่กับอ้อยกับเตะเดียวหยาบนะหอยบาประซองมันดังเรื่องลือนโยบายกีธาประซองเองสอกเองเตะโยมเรื่องนโยบายจะดังหรือมาไปยังดังหรือมันกีธานั่งตรึงอากีธาสอกเองตรึงบุญลูกน้องปุ่นเตะนักได้ไอ้โจรมนโยบายไม่ตึ้งไอ้บิดตรึงน้องกับไอ้ข้อหินใดโจรมประโยชน์นั่งยกมันเธอใส่การยีประโยชน์มันข้อทอยเตะเดือดทำไมยีทอยจังนั่งโจรมโยบายนั่งใจทอโยมนั่งเวียนคนทอโยมดังเขาดังเตยบนดังไอ้ยังไงเวียนเวนตะการกับเพลิงการไอ้นาตะตอตังเมื่อกี้น่ะเอาดิแม่โดยดิคนบนบนติงนะดิคนบนบนติงลูกเมียนไอ้กอมพองลูกเมียนใส่พองเตยปาตกรรมเธอจำเตยได้ยังยังไปโยลเกย์ธรรมดาเตยไปโยลไปเรื่องเข้าไปเรื่องเตยบนโยมใจบับใจไปเรื่องฉบับเธอรู้นะใจไปเรื่องทอใจไปเรื่องอานั่นน่ะไม่เรียนบอกประเด็นนั่นการนำมาลูกเมียนคนทอเนี่ยเมียนคนทอนั่นคือเธอในโยบายก็สร้างประเทศเราไปเนี่ยเป็นคนทอก็สร้างประเทศประเทศวิตามินฉบับอ่ะพวกเนี่ยเป็นคนทอก็จะเรียนฉบับเหมือนยังเราไปประเทศเป็นฉบับก็เศรษฐกิจดาวเศรษฐกิจดาวก็เอาสักสาวบรมใจประเทศก็เป็นอประเทศเราจะมาเรียนสามัญเปรียมก็รู้สูรตรการรู้เนื้อแต่มันควอลไฟก็บ้านพวกประเทศสกปรกอย่างฮันก็มันควาควายเนี่ยสกปรกเมียนบางเรามาชันมาชันไปไหนแต่บางทีออดสีไอ้ก็ออดเลยมีแต่ตองชนะไปแค่เนี่ยมันยังหายได้มาจากประซองโจรมโยบายชลอยคลายทำเอาไปชนะบายโลกแต่เต่าเนี่ยสลดโยบายนี่คือเธอดำใบบายนึงไงใหญ่สูสุดดับพวกเธอปฏิเสธจิมราต้องดำใบบายไม่ดำใบใสโลกแต่การชันบายโยมันนี่โลกเธอโยบายโลกเธอไม่เจอไปโยทอไปโยอะไรนั่นน่ะโลกไม่เจอเธอใสโยมจองโลกเธอพลอดได้ลัวปฏิกรรมหน่อยอดตีเรื่องเกิดเธอมาจากมอญกิเตเดียร์ยมน่ะน่ะเธอไม่มอญกิเตเดียร์บ้านยมเรื่องเธอไม่มอญกิเตเดียร์บ้านมันโดนคุยแต่มาดมโดยเปรียในกราวน้ำโป้ก็เกิดเตเดียร์มีเตเดียร์ตั้งบินตอนตรามเลยหายตั้งโลกทอดจนเลยทำไมยืนเดียร์น่ะเตเดียร์บ้านทวายเตเดียร์ป่าละดิสงานเตจิมุนเตเดียร์จะเดินเตเดียร์ได้เตเธอยมทำไมดังบรรทุกสาวไปเดย์เดย์เปรียบไปสกปรียแรงไม่ถ้าดังยมเตเดียร์สิจองเยจองโยมเจยมตัดกูเจก็มันดังกูเจตามชาร์ตได้ดังคลาบากเบอร์บากไอ้ยังแต่บนโลกเจหรือถ้าเจไปนั่งก็มันดังไอ้เธอไม่มาเกะเตะเดลบ้านได้โยมไอ้เธอไม่เตะโยมไอ้เธอไม่บ้านปราถมาพูเนี่ยโดโดแกอาศัยมาเรียนกงเวลหรืออาศัยอามนุช่วยหาเมย์ตาปันเตยมโอ้ยปันเตยมหาเมย์ไอ้ยมคุยจนจะตัวตามไงปลอมลุยอ่ะก็มาใส่มาเร่งกงเวียลยมเอาดูชั้นหมดไปแบบไปหาชลองชลอยต่อว่าลุดูเฉยแต่ใจน้องไอ้มาเร่งกงเวียลเนี่ยตั้งใส่ขึ้นเนี่ยก็ตอกตาเบาได้ไม่ใช่ตาเบาต้องออกทมอเวียนลุ้นเคย
hay là việc bom chụp nhở, ngồi bên nơi miền thổ anh vẫn việc bom lên nhưng mà tự bạc bữa sẵn, ó thổ mỏ bên nơi thà, nhôm vô thổ mỏ cho mình đánh bỏi, mồi miền cái đây miền đây miền bỏ thì, ao thì ó thổ mỏ, chứ nhôm từ lỗ cái đào viền, nhôm từ thơ tàu, nhôm từ thơ tàu lỗ cái đào viền nhôm, từ lỗ cái đào viền rồi, hỏi đào nó phải mập hơi với bom, bấm nơi nó anh, mẹ là trâu đấy, văn mồi bên nhôm lỗ cái đây, kê thành cho tôi mò đó nè. Viên viên nẹ chanh nẹ châu lắm. Hai tầm linh bao nhôm lo chẳng tới con hiệp tầm lai thao xóm rôm như thế. À nó bọ cái đây cái này là châu lắm. Thấy cái này là cái bên bạn đại nè, cái đời tới châu đây nè. Mình là đại đại nhúc. Chân đi bộ ở rộp bộ ấy, mình là cái đại đại. Bộ ở rộp ạ. Bộ xa ở rộp ạ, cái đại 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 có ta. Đại thật xài chân, xài Tây Văn, xài Hong Kong, xài khám mẹ này. Xài dùn thế đại đúng không? Chào chào đàm thế đúng không? Chân rơ xì miên bán đi xa hai để xa cái phần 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 xóm phần tục phần đá người ta xa cái mên. Khi bà cài khả năng ta bán rơ xì miên bán không? Nhôm từ lỗ cả đá xài mới. Giờ tầm đình free free mong. Mạch nè, ta tê bà đói. Từ lỗ cả đá viên lượng. Hãy đại tao cả ta nóng bọ. Nơi ta bắt đông. Nó chê rô mơ chê rô tìm xa nơi ta bắt đông. Từ lỗ chương phân nông chương ấy nóng bán tầm này. Mà xò lắm ế. Mà tệ tông tọc tài tên nhóm ạ mà nó nàng ta chuối bàn. Và sẵn dẹt mà ạ mà nó không chuối đấy. Anh là ngông, ta lụa cả đá ra anh ta chuối hai của mình. Mà nó nơi cái đọc nó chẳng ai thằng ngọm. Hai bây giờ lứ. Ai bật thằng nơi cái bài đó chỉ bỏ đáy hai khát đấy. Nhưng mà trời mưa hai bà chạy bòn phong. Xong anh là sọc. Mưa hai bà biển. Mà dần lụa bàn nó mà dần rổ xị đánh. Sáng hai bà biển lớn nữa. Ta nè đè miên ào đội niên xa kha miên bà mà nè tiết thử tiền. Ôi bà thầy chọn đăng ấy con nói. Niên xa kha cái bẹo ai bỏ niên ta. Đi con bẹo chờ bó thầy chọn đăng rừng ào thầy. Đăng bà mà nè tiền. Ai ghen không? Cả nạ đăng đá đại bà chờ lời xa. Ai ơi dừng bẹo chờ bó. Số này bà xô chờ bó bỏ bị khẩu xa mê miên màn bó. Cô nói gần nam tuân đăng chờ bó nà khóc chờ bó nà trai gần nam bà rạp bàn. Thật than mấy bị cặp mấy bình tụ mấy. Ta bị nấy nè. Tục đạm mình lơ ngay lơ khai đi thật kỳ mình từ số ấy được ai nên xa kha đúng không ai bỏ niên ta còn vẹn chụp bó xua chụp bó ta lực sọc kế dọc cạ màu trần chư phật tất mình bàn bộ bò mình bàn màu bệt bệt đằng chư ấy mưa o oh. Cô môi xe môi. Đó là trời mòn. Thiền môi. Đó là trời mòn. Thiền môi. Nó sẽ thế nhúc. Đạp bán đi. Nhóm dây bưu mòn chắc càng. Cái làng ở đây ta mòn chắc càng. Lùm chắc chắc cơm này là. Cắt ấy nhóm. Nhóm ách bạp bàn ta. Ai bạp thơm áp bàn ta. Chắc cơm rưỡng ấy ta. Mà bây giờ xua chí công vậy đúng không? Bạn thầm mà chá lâu chí công nên. Nhưng xua ạ. Ất bà giáo thầm mà chá lâu chí công chí công là được. Ở trời xung nô bỏ nhôm ạ. Cả đấy nhôm thầm mà nơi thầm mà đấy. Mình toàn chí công thầm này. Mình toàn xí bột ná đôi mình tìm mình cháy ọt hông. Còn một chạp bạp miên mên ọt kê tha xa hái xa mòn. Nâng khá nê xa lạp tớ. Là cả đáy miên mên ta nhóc bạp miên ta. À lâu thầm mà đang thăm là cả đáy nó ná đi. À ná lùi lẹp vào bốn câu kê nó gây tán. Và đây cái vay bay các bà là nhóc. Cám à. Cả lùi lẹp vào bốn câu nó chỉ cam. Và đây cái đăng cái sọp. À nó chỉ hai nhóc mà nhóc lấy. Bên đây nhóc lộn bốn câu kê nó. Lộn loàn bốn câu kê nó chỉ cam. Đọc về vào đây cái đăng cái sọp nó. Cô nhóc sang hai nó. Rồi bà rò mời nó này chạp vào bốn ánh vậy. Đọc về chật ở đây nó chạy khẩu tao dâu nơi rộm nó. Ô bà bốn ánh. Tôi mà nó cả lắng, căn bà thay tới bay cái bà tới. Nó chỉ phọt bỏ nhu. Và tôi mất cục cho bạn. À rồi có đệ xuân thị to tới khám bố. Bạn đang đi dân đốt nó vì miền mềm. Và mà bơm khơi này. Vậy bạn là hẹt vậy. Đi có thể nà, người ta ách nơi nà. Tức là nà trong khơi đó. Tao với miền mềm nó. Thầm mà bị bạm bạn đang nơi nà. Thầm mà chơi như ngay nó như nhu nhu. Nộ nó nộ. Bạn bơm khơi như trái phê. Bạn nhu ách bơ đi bà nó nhu khơi nhé. Đi ách mà đông mà đông mà đông mà đông mà đông. Tạm bọn đào đi. Tớ. Đào từ mà chỉ hiền tới thùng từ ách nôm tới tàm lắm.
nhiều mưa ta đang thở ôi và cọt này phải lời nó đang tính chân mà anh khơi đào từ sắc tam nó ngay sắt ảnh hay khơi nghĩa đào tới nó và cọt đây và cọt thì miền hàng bụng khá đấy bụng khăn lên miền nói cả là tục tôi miền ông bay chạy bò là lời nói sang cam mà lấy ban phò lời cho con lon tới được anh bán tới tập ban đi còn thà rước đây một toàn mọc đó tham ăn all bằng hàng mình rước một toàn mọc đỏ thì lưỡi đầm làm xoài nhưng mà tham cọp cọp xoài hay sát đại tự đại chi sợi sợi nhôm mà xua để con khay nơi nào hề nhôm anh xua chứ tham mới chơi bán bán xua thằng trai tao miên khay này miên rồi bây đào làm cho nam cái đó thông thì nhôm mà xua thì con khay xoay nơi nào khay miên bình toàn đằng nơi nào đi hay nhôm xua hề cho all cái nào mà cho all cái nào mà khay nơi nào tham cho all mấy bàn bởi vì toàn chỉnh rồi bây bị chỉnh khay này tham hai nhôm này mờ này khởi được lưỡi trong xoài hàng xua khởi đấy ở chân mềm thôi ta chết mình cho ông bà bàn bởi vì mình toàn ai phó cho ông bà mệnh rừng cắm lớn lâu như vậy nhưng phải đạp toàn đấy nhỉ cùng chắc mai dưỡng can phô giấc nà tái chạy sẽ đánh bồn mạnh hà sập bốt hà sập mền thì mền nhung mền ta mà cha đặt thệ chưa muốn đưa cũng ngó bộ bộ mảnh miền chưa được bài gì bốt là xa sân đất là mòn thế là khả năng xây viêm thơ này bộ mảnh cục miền bốt cục miền để mưa từ tố phật ta xá rom thông ba dù bốt xa sân đất cái đài từ nhóm bốt là xa sân đất kinh ai này tha thả mòn nhung ca pro tập bát với miền nè đây hai thập bội đã sao sẽ đăng tòa bồ câu nông sẽ đáp thua bờ đây ở yul ban mà chấm nội pi chấm nội rập tăng pi sờ bồ tát ban tam sao hai thập bội đã sao sẽ được mong nơi không tin na cái đây score bờ đây ở tận đầm na tận tam pleno mê đến bọc bờ na anh mình đại ban mơ sao ban bồ tát ban đã bị chòm cô bồ tát sao sẽ được đây bờ đây mình score luôn ai cũng score bờ đây đang có thua nơi na đang có sóng nơi na score vọt nơi bờ tây kê chứ ban đang tập ma thị phê vấn đề ao bồ đông chật thì mà đâu sang tăng nâng sạch đất mình chạy biên biên kì bột xa thần được từ đó đúng không nơi cọc na đây được thuyết na đây là phật ở đây ở rộp ở đây à gì na ở đây ăn tạ tịch na đây nơi na ở đây nó chọn lừa chọn cầu na của bột xa thần được bắt này ở nơi cái bài võ này thật ta ra rồi mà thông ba dây ba chạm micro khan lô bột xa thần được đây nó cái thà cái bột xa thần được đấy thà cái mền bột xa thần bán này mua mà đây là hai cái này. Mà sẽ cả ổn cả thuê sắp bà thị xâm rạp mà nó xâm khăn bài nà tiền xâm khăn nhung xâm khăn à mà nó cả ruột nới nhung nẹ chuộp lô cả thoa thằng lái đồng bên thơ tôi chả đặt mà nó bố thật xa lô cả thoa nó bàn tay chỉ sọc bà bán nhung bộ dương dương nó mình bên thao lô cả thoa đi còn thật vì xa là bố hai thật xa nó ngay bàn tăng nó sẽ chả đặt cao nhung vô lọt này bố lô phẹ kháng nó bố chọn bàn kháng bây lên cất kế nà lên cất bì côn thoa lên cất bì đồng lái xa là thoa hay nà chọn bàn cái từ lôi kia lắc nữa tai pro từ lô phe bị thoi rồi đấy lô có thoi bị thoi á anh chọn rồi chọn ấy bạn là bỏ bạn này anh cứ lô bàn ấy và phun anh miền xây hay còn anh miền xây hay anh thừa cả bạn này bàn trộn bạn này bạn khai bạn này của trai bàn bạn nó có cột cột ha ở đây này tại sao lô có thoi ra lắc bàn ruộng nó sẽ chật cao bộ này anh đâu ruộng nơi tôi chật đất lắc na mau bị con thoi nó bị ở miền tôi chật đất pe rồi đấy à lô có thoi bị chật đất pe bạn giờ tôi chỉ đặt bị cào, đặt bị sao ma thế này, xóm cua cướp mà nuốt tung o, làm bị cầm chặt bong lô cả thoa nhom, bây mình men chỉ cào đại tam mà đón ở đường cam mà thán đó nè, cam mà thán ra mà thui sắc đấy, men phải đại chứ, còn cái nãy đại tam cho đón ham trên chỗ vì thui sắc ấy, vì sắc nơi rìa kẹ, vì sắc nơi mồ hạ, vì sắc nơi thay nơi mật thẹ, vì sắc nơi ấy, sắc nơi ca chọn ban sắc chỉ vật chỉ bị chạm thay, cần tập bị tam cho trên chỗ, cần tập bị anh na pa, cần tập bị cần sân, cần tập bị ấy nữa, vì thui chặt o nóng tới nè. Đó về tới Vipassana phóng, bạch nhà phương xoang cả lãng. Anh đi chăng tôi khăn nà ta để cho ông bạn ấy, mà rùa. Sao chả đất thế? Xâm khăn cực mà nụ không? Xâm khăn nà. Mày thả toàn này đi bằng xóm, nó không xóm ở đây. Ở miền này. Xâm khăn cực mà nụ, rừng xâm mát thích này.
มนุษย์รู้เนื้อโลกทว่าจะได้เท่าตัวจะได้บ่โลกทว่าสร้างตัวมันได้ก็สร้างจะได้สร้างจะได้นั่งไปหายเยอะสร้างจะได้ได้สร้างโลกทว่าสร้างนั่งเบิร์ตสาวนันเตียนลูกขนมสาวนันเตียนคลังเป็นนั่งตัวจะได้ปานาได้ยังไงเนี่ยคลังมีลุยซีใจกรุ๊กร้อนนะสอกเมียนหอยเลียบเมียนหอยจูเมียนหอยปานาตสาวโดยสำนักขยมยังหลายเดชโจมันก็ออกตรอบไปนะตรอบกดเชิญนะใส่ใส่นะก็โคก็ได้ปันก็เลยเมียนการตสาวก็จับบานตสาวอย่างไรก็เนื้อเมียนนักบันกวดเนื้อแต่การนำนาจังนี่ใหญ่จังแต่เกลอเรื่องใหญ่ตามปัดจังเนี่ยคล้ายแบบโยมพระกวดทมน้มกวดเมียนซีมีอีกรุ่นนะแต่กวดเนื้อแต่เทอเรื่องเลยเนื้อเทอเรื่องนู้นได้ใส่กวดเนื้อจบตาซาจังมันโนบซาตาซาดังมือเตี้ยตาซาปนาแต่ยมซาตาซาเนี่ยคล้ายตาซาเมียนให้ปันจังบานในจังบานใส่ใส่ใส่ใส่ไปดังเลยพอดไปมวยแต่มวยพอดไปมวยแต่มวยให้สมาธิไปกำจัดอันนู้นไปยอมยืนอันนู้นโปรดยอมยืนน้องไอ้บ้านจะไปจำบัดถ้ากรุบกับมนุษย์นั่นนะหลวงพ่อช่วยบรรยุลปะทอจนพองปะทอจนแปรจนกระได้กันเลยปะทอแปรกระแกตาจนปะทอหยดอะไรอย่างบุกโกลบุกโกลปะซาบุกโกลได้ปะซาจึงจนเซ็งอะไรอย่างนั้นได้ไปปะทอจนนั่งปะทอแปรตะกระสมึกทางโยมทางธรรมะวิกราอย่างนี้เนื้อแต่ชนัยเนื้อแต่ชนีนี่ขณีเนื้อแต่คังเนื้อแต่กราวเนื้อแต่ตาดำนายตาดำยูเนื้อแต่จองบานอีบานนกวิกราเปย์กาถาโปทอจนจนได้กราได้กันเลยคนน้าไฟกุมเลยเมาดอกปีจบเลยกันเลยโยมเลยกันเลยดิธรรมะตั้งเมามาไหนบานมือเมาผมไฟปีไปเลยไม่ม้วนก็น่าสดับทอมมาเตียนปองใส่ยัยปองปลอกก็น่าบานสดับปองทางไหนนี้ปองใส่บานสดับได้ก็น่าเตียนเจตนาเลยลือลือเอาปุ๊กเก็บบานสดับยลคลามันมีไอเทียได้ยมเลยยกหอยยมได้จะโจรวมมือนบองหัดไอ้เนี่ยโมกีตายโสดใบดองโมไปกีตันรอบยมตามเปิดอ่ะกีโสดตามมาดองกับบ้านได้อาการโสดใบดองนะอาการโสดใบดองนั่งเวียสัปดาห์ปีตะจัดเตรียออกหลังอยู่นะเอาไว้หน้าได้บุกโกลโปลเตอร์ปีใบดองนั่งสัปดาห์ปีตะจัดนั่งเวียโพลพองเวียคลังอยู่แล้วโดยโยมจะสาเคยจังโอ้ยรอเพราะตาซาตาลอมวยที่ดังบัดนะไม่ก็ลอใช่ไหมถามว่าบิดลอไปอยู่ไหมลอสาธุสาธุสาธุเตร้ยไปจำรานจำรานกับอาเมนิตะเพียซาพิซาโปลจวนจวนคณีปุรุษได้ใจออาเรื่องโปลในโมตาซาใบดองมาไปคิดจะทลายน้องคนเปรี้ยน้องมาดองส้มกรุบจีตำล้อส้มใบดองไอซ้อมกูอยู่เลยมาย่างจีมองปีมุนปีมุนกิโซนยังเนี่ยคราวกิโซนยังเติมไปบ่ส้มดองโตไอ้ยัยอาเมนตัวไอ้เต็งนุ่มอาเมนตัวไอ้ผองสดมาดองได้ปีดองได้สำคัญเรื่องพลอยจัดบอลโยมปันกาตะเกียร์สดจะได้ใบดองนั่งทำเอาไปตะจัดใจอ้อจะได้โดยโยมตะซาเกย์หล่อแม่หล่อแม่หล่อตะซาเกย์ปันติดดาตะจุ่มหม้อถึงหล่อเนาะหล่อบอกเกย์แม่เนี่ยไม่กระโปรงไปใบดองเกย์ดังไอ้ทำเอาไปอันเป็นจัดไปเรื่องการใหญ่ไปใบดองเหมือนจ้องโยมโยมกองกันโยนโยมรอบซาคือเด้โยมซาพี่บิดองตัวเองโยมทำเอาโยมเป็นจัดเป็นต้องมาซาพี่บิดองได้ก้นไปโยลสังขารโอ้โยมมาเชียร์สไลด์พวกโยมเรื่องสังขารนั่งจะมือไอ้โยมเบอร์สไลด์โยมจำโจทัวเป็นน้องอ่ะแล้วนี่ไปยุบหอยสังขารไปเชิญเบอร์ใหญ่ติงตัวอินเตอร์บ้านที่ไปย่อยเต้โยมมันสู้ไปข้างด่างแล้วฉันรอเราชุบไว้โยมสู้สังขารไปไว้ง่ายโยมเรื่องสังขารน้องคันปรามต้องมันติงตัวนะยัยแต่มวยเข่าทอยัยปีใบหัวเปลือยเฉลิมปีจำสายโยมจำเปย์คราวจ้ะโยมเดินสับสายอัดคางดามคางดามมาสอบยัยขาดได้หรือสังขารหรือคันพรามโยมเดินสับปีมุนมุนทำมือหรือจำสัวเบสายโยมเชียร์สไลด์มาเลยไปเว้ยโยม
บรันโพลีโยมประสัยกรุเนียบันังจ้ะตามซ้ำโกดอเปไปเลยหยุบเฮ้ยทำไมลายมาไปอยู่เฮ้ยโยมตระกาสู้ยังเปย์ก็ได้โยมเจียสไตรพ่อ